Já, Hörður, þú sagðir ekki afskrifa Keflavík. Þetta, það hafði bara verið nokkuð rétt hjá. Já, já, ég held það. Ég, hérna, það er bara það sem við stöndum fyrir. Við gefumst aldrei upp, höldum alltaf áfram. Og leið og við fáum kraft í okkur sjálfa og það smitar út frá sig í stúkuna og við fáum alla með. Og það er það sem að mér finnst að hafa gerst seinustu þrjá leiki. Og við hérna erum að ná að draga alla með okkur og þannig mynda svona stemning og maður fær svona ekstra kraft. Við tölum við um þessa seinustu þrjá leiki. Þetta er að koma svolítið úr vörninni hjá. Algjörlega og það er eitthvað svona sem að var slakt hjá okkur í vetur fram á úrslakefni í rauninni. Við vorum að meina að við vorum að fá á okkur hérna í og yfir 100 stíg hérna heima öllu. Og þannig að þetta? Algjörlega og það er kannski skýrir svolítið að það er aðeins auðveldara að hérna gíra sig í svona leikhaldur en á móti einhverjum í miðju tímabiliðinu heima þótt að það sé engin afsökun. En þá hérna það breytir smátt með hækkandi sól. Með hérna, nú hafðið mikið skipt erlenda leikmenn í vetur. Þú verðist Kristján Díon Jóns verið að koma bara nokkuð sterkur inn og þá ekkert síður varnarlega hjá. Já, hann er bara hörku spilari og hérna hann er bara þrusi góður, bara bæði sóknarlega og varnarlega. Hann er rosalega hreyfanlegu varnarlega og hérna er að gera mjög vel, sérstaklega við erum að hetsa upp. En þá hérna við klukkum svolítið á því í dag að hjálpa veikum einn á að falla dýpra inn til þess að fá ekki sér leið upp og fengu 4-5 leið upp. En hérna sóknarlega er hann bara akkeri fyrir okkur og við leitum bara á honum sérstaklega í seinni hálfleik og hérna spilum út frá því. Og meðan þeir geta ekki stoppað hann þá höldum við áfram í það. 2-0 fyrir komin í 2-2. Það hérna, hvað þarf Keflavík að gera til þess að klára þessa seríu? Bara að halda áfram. Ég meina við erum hérna á fullum krafti, momentum er með okkur og við erum hérna við erum bara fastir fyrir, við erum óhrættir sóknarlega, við erum að láta vaða sama hver það er og það hérna skiptir gríðarlega miklu máli að menn kom ekki litlir í sér í svona leiki og það er það sem að hérna alvöru menn gera að hérna stígur þegar skiptir máli.